Pemerintah Kota Banjarmasin berkomitmen untuk mengakhiri perilaku buang air besar sembarangan dalam mengentaskan perilaku kada sehat. Salah satunya mengikuti kegiatan dialog membangun komitmen bersama menuju Kalimantan Selatan Stop Buang Air Besar Sembarangan nang dihadiri Wali Kota wan Bupati se-Kalimantan Selatan di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan Suprapto, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 22 Oktober 2024. Pemerintah Kota Banjarmasin berkomitmen untuk mengakhiri perilaku buang air besar sembarangan dalam mengentaskan perilaku kada sehat. Salah satunya mengikuti kegiatan dialog membangun komitmen bersama menuju Kalimantan Selatan Stop Buang Air Besar Sembarangan nang dihadiri Wali Kota wan Bupati se-Kalimantan Selatan di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan Suprapto, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 22 Oktober 2024. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahakan, pemerintah kota menargetkan kelurahan stop buang air besar sembarangan hingga 80% pada akhir tahun 2024. Karena pada akhir November 2024 diharapkan ada 10 kelurahan yang di wilayahnya terbebas dari praktek buang air besar sembarangan. Ibnu Sina memadahakan mengubah perilaku warga kadalah mudah, terutama mereka nang tinggal di daerah bantaran sungai. Sharing sebetulnya dialog membangun kebersamaan, komitmen bersama untuk mewujudkan Kalimantan Selatan yang SBS atau ODF, yang open defecation free, artinya sudah bebas dari buang air besar sembarangan. Tentu ini tidak mudah karena memang terkait dengan perilaku masyarakat dan juga kebiasaan kita di pinggir sungai. Kalau misalnya dari secara keseluruhan kan Kalsel ini sudah 64 sekian ya. Nah, kalau Kota Banjarmasin di angka 61. Dan mudah-mudahan di akhir November nanti akan ada 10 lagi kelurahan yang mendeklarasikan ODF, sudah bebas buang air besar sembarangan, sehingga angka Banjarmasin bisa di atas 80%. Memang ini sekali lagi tidak mudah karena memang menghilangkan kebiasaan untuk menghilangkan jamban saja di pinggir sungai itu hal yang perlu dialog panjang lah dengan masyarakat. Tapi sebenarnya kita punya satu keunggulan bahwa kota ini sudah terbangun instalasi air limbah dan beberapa titik juga sudah ada yang instalasi limbah komunal. Terkait misal di pinggiran sungai sudah banyak yang sudah bisa kita atasi dengan sistem biofilter dan juga dengan sistem yang komunal menggunakan pipa, sehingga akses sanitasi kita itu, kalau target nasionalnya kan di RPJM itu sanitasi layak itu di angka 90%. Kita sudah di angka 95% karena memang hampir semua jadi pelanggan PDAM Banjarmasin. Akses sanitasi layak di Banjarmasin sudah mencapai 85%, melebihi target nasional nang hanya 90%, sebagaimana tercantum dalam rencana pembangunan jangka menengah. Namun dalam pencapaian, Banjarmasin baru tercapai 3%, sementara target nasional adalah 15%.